Pimusay pamanan ni dalon ng ospital, ti 57 titawen ni Nelson Viste, kalpasan na napaltugan ni sitio nagtupakan, barangay Bangbangar, Bangin Abra, pasado las 12 del daw, umunangal daw titawen 2026. Iti investigasyon, bayat ngagtugtugaw itindaw iti biktima, kin madama ti panaginom na ti arak. Si Mang Pet ti inaudi nga absat ng lalaki, ngagtawan ti 46. Ti mao ti panagsinong batda, aging nga nagtenag ti pamaltog. Ne matangan da ito, iti maisa ka di kabsat da, ken imarayat di kalugaranda. Ada akjay nga rod sir, inti kwami, inti site ti balay mi sir. Wen sir. Kasi nga rod sir, mabartek di kabsat ko sa Manao ang sir, sa Manao. Nangagmit at may isa kapsa mi sir, may mutten, may nasinita. Di pa nang ibagana nga, apa yung ikaskas-tam tabagot ko na sir, kung na naman di kapsat kon, uri na patayin na, uri tatkan ko na sir, suri jaya, panamin rin pagtuunan, pinaltuugan lang sir. Tutungtong kami tabanger, pagamuam ka daputok. Intaray dagi duwa nga kakanakan mi laeng, ngam di sumangkot da, natayang mo na damitin. Ngam may isa lang nga putok talaga nga may isa lang nga putok. Nagsagaba ti biktima ti maysa tama ti balo ti paltug, iti akin kanigita pasat ti barukong na. Intari di hospital bus. Tapos? Din siyang kumidya bus pag ang eskalahan. Nakamata pa lang bus. Di daldalusan da di dara na kadawang bus kay gininit di matanong magkidaw ng bus. Dagos meta naglibas ti sospek nga naglugan ti motorsiklo, ngem na tiliw, kalpasan ti niwag nga hot pursuit operation ti pulisya. Narekobre pa iti caliber 38 na paltog ang mapapating inusar na. Nagkikit nga nagpenterview ni di kamera ti sospek yung depensa na, napunuan na ito ay gabay ti maipakarop, amasansa na pa na magsasao ti biktima iti ikit da. Iti bet na ito ay napalaw si panagbabawi na iti pasamak. Nakiktot bet ti ikit da iti insidente. Isagsagaran ti pulisya ti may pila reklamo kontra ti sospek. Kapsat ko agpaiso, ida nga duwa aser ngam na kasi di mo ti naramid na. Ako mga handa ko maanga pinatay sir, kinuha na lang ko ma. Oreno dinanog na lang ko kinapit na lang ako. Hindi ti plano ti pamilya mother. Awan sir, siya tag-decision sir. Siya tag-decision nga talaga nga ipakulong ko isuna. Kan sumangpot kami anak na nga dadyo Taiwan, so nga iso nga tiket na pa talaga nga makulong. Wan sir, kahit ko pa nga makulong tahaan, ako mga kasdi ti inobra na sir. Apay, kapisa na data sir, patayin na nga rudin. Sir, tati amumi ti pan nakatay na kumapit at ang kapsat ko, kanatapan naging inom na sir, nga mahamutin. Kapsat na mismo, tinang patay ganyanan. Sir, talaga, kahit ko nga makulong. So, any comment, sir? Yung makulayo, action, barbaro tawon, ang dakal siya napasama. Isu nga rot ket kunak kuma nalpas ti baro nga tawon ket agbalbaliw kuma barbaruanan tayo ti ugali tayo ta hang mga dyan nakaunget na ket apan ta pumaltog. Pumatay ti tao. Tao tayo mo tanga kasla manok nga nalakala nga patayin. Archie Lorenzo, Badlitang, Solid North.